Imbador sumanen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nasaluti pa nakaamong, boss. Kapo iti senyal. Nasenyalan dagiti dokumento. Blanco ako por baan timparapaw ko iti dokumento. Anya? Timutan mismo at dokumento ti nakaparabaw iti blanco ako por baan. Kaya't asawan da ita. Nabasa niyang taya siya tiyakin kukwa iti paraisa. Boss, Sana rumbang nga mamuan niyang taya ti amin na pili. Aging ka si Bibiaga. Ang talinaan at kukwak. Ikinabak na ti pamilya na. yang atatir aramidan ni Altaya iti lugar, anang surutak idigini Don Agosto. Jak pa'y kabisado ti lugar anapanan ni Altaya. Narigat ti basta sumraglatan. Nuan yaman ti panggap ni Altaya ang aramidan ni Jay. Sapay la ko matagpaligi. Malaman. Agin nagawan ti lawag krisipngat. Mapana ko iti nang iparkingak iti motorsiklok. Nasken na makadano nakadagos iti pantalan. Ngayon baga ti impormantek. Kapag sangladan dagiti agi deliver iti droga. Positibo. Grupo ni Mr. Fortes ti adda iti pantalan. Sa bali tinadlaw ko iti aglaklako iti balot ngayon masidag kadag iti lalaki. Nalabit nga ispya dayjay. Adda nagsardang akotse iti saan unay nga dayo. Nibong ti dimsaag. Sa bali ti kahit asawan na ito'y. Adda nang paltog kadag iti adda iti pantalan. Nagtaray mo tanda aglaklako iti balot. Tulungak dagiti operatiba kontra ka dagiti kabusot. Bong! Di mon gandatan pa iti tumaray. Dakas ka lang. Sumuko ka lang. Di kan lumaban pa'y. Ano? Pagkilan niyo! Ang libasan! Tinukulan niyo! Aglibas na. Saan arumbang ang makalibas na? Ang pa lang dagiti daddo makakadwami dagiti otoritan. Namuan dagiti transaksyon mi diti pantalan. Saan kami abas na makalibas? Ada nakabalangan na pulis. Talaga siya tisursurutan. Yung apay ng amunak. Apay ng amunak ti lampong alalaki. Iti daya banda tinagtulungan na. Tinaro ti paragod ko. Tsak na puntangan. Nakalimong matladagos. Diyos ka, pulis man na dagiti dimtan. Delikadong dagiti nabati akakadwami iti igit ti pantalan. Kilatak dito maring yung matayo. Ang patingga kalangan iti nagtagdaram po. Asan mo? Nakabalangan at takos. Di mo urayan nakalpitat ti katilyo. Ikang kamay ti kundaway mo magdiyak. Iso asuluko kan ka dagiti otoritan. Nasilawan ti rupa na babaan ti street light. Lumikan! Di kan lumaban pa'y. Saan nakaskin ka lang ito ang masukuhan niya, Lumikan? Sana mapalintikas to'y! Kasman! Kanya ka din ti papaspasama ka na kayo. Apay at dinanog yung matintilamisan. Milyones ti balor ti droga na tiliw. Dagiti anti-illegal drug task group. Iti rabi ijay pantalan. Ha? Sigon pa iti nakalibas a buyot ni Mr. Fortes. At danang tulong kadagiti otoridad. Tapno maparmag ti grupo da. Sino nga tinang tulong ka dagiti otoridad, Congressman? Ti lampong alalaki. Oh, Nalabit ni Miguel, tidakta kamatin na. Ha! Aglablabasan day jay at tao. Tadadailan nan, ti diskarte.
Miguel, paligid ti panang tulong mo kadagiti kamang ti anti-illegal drugs task group idirabi. Milyones ti balor ti nabawi da kontra kadagiti drug dealer. Colonel, pinaramid ko lang ti rumbang kadakwada. Dakal ti pakay naigan ni Congressman Marasigan kadagiti nabawi at droga iti pantalan. Juan Miguel, husto ka. Sigun iti reliable source, puyot ni Congressman dagiti daduma na papatay. Colonel, natayan ni Bong a hitman ni Mr. Fortes. Panagkunak, saan daw na yan na makapagdakiwas? Dahito yung tinapinta sa gundaway. Tapno raot at ti mismo abalay ni Mr. Fortes. Aganan nagkalangit aramidam, Miguel. Nangato apadir ti dong param. Agyaman na kiti balakad mo, Colonel. Kanayon alaglagi pagdayta. Ay, kinapudno na. Pinangtaan nak ni Congressman Marasigan. Idinawagan nak iti cellphone. Anya? Positive. Iso ti utak iti panakambus tayo dinaminsan nga daw. Wen, Colonel. Gaputa nakitak matlaang Hector abuyot na. Amo ka nakapsutan ti pwersa ti grupo na. Tadon ka dagiti pasurot na tinatay. Adain saganak nga igam nga ramatan. Aday ti compartment ti kotse. Nyamsaan mo pa yung maidalyas at ita ti igam. Kaputa madalanam ti checkpoint dagiti military. Colonel, agan ang nagkakumakan ayon, Miguel. Italyaman niyo oras. Mabalinda ka atiliwan dagiti otoridad ang nagimat iti igam. Laglagi pa. Siyak kan si kalaang ti makamoy ti daytoy a misyon. Saan lang nga may sa grupo ti makalaban mo. Iso, ang maaramat mo dagiti nabibilag nga igam amang parmag kadakwada. Congressman, kalpos mi lang ang nagsarita iti cellphone kani Mr. Fortes. Itamad lang nga oras ang biyahe na mapan iti Kabisayaan. Mawatak ni Mr. Fortes, Mayor. Takasan, ti mapaspasamak ita. Saan na sumarsardeng dagiti otoridad amangan kadagiti dealer ti droga. Kung nga ron, naka-red alert dagiti otoridad kontra droga. Iso nga ganad tayo lang. Agpampamaranga ka na impag kadagiti masalaw kong opisyal ti anti-illegal drug task group. Mayor, Una yan ti panagsinay mo, Congressman. aglunay, nga dan panagamak ko iti sitwasyon ita. Agasam, dakkel ti pukaw ko, kadagiti natiliw a droga ije pantalan, iti naminsan arabi. Wan gayam, Congressman. Nakita dagiti sigo na soldadom iti sentro ti ili. At nakadi pa kay naigam iti panagwaras da. Kinapudno na, orayan dak iti daydi akan ito. Naska namang bukalak iti baro a grupo. Tapno masalak niban ti reputasyon ko, ken dagiti illegal a negosyo. Dagiti dakdakamata ka soldado, Congressman. Aktibo da kadipay iti serbisyo. Sana, dagikat dan, kapukan niya. Doble ti bayad ko kadakwada. Isuan alukoy ko ida, ako mapang iti grupo. Kasta kadi. Nasisiglat dagi jaya soldado. Nasubok ko idan, may panggap iti rangat. Nagdalan kanyak dagi jaya nga sparrows. Isong amok, ti kabalanda. Sa bagay, husto lang ti raramidam. Maska na may saganam ti di tayo amo ti panawan. Ang mga no da tayo matem ti ata iti watch list dagiti kamay ti anti-illegal drugs. Ngayon na yan imakaspasamak dito'y probinsya. Pasig nga da pa kainaigan iti droga imabasa dito'y pagiwarna. Idi lang kalman tirabi. Milyones ti balor
droga tinatiliw dagiti otoridad. Limaban pa'y dagiti suspek kadagiti pulis. Isto akaaduan kadakwada tinatay. Kababain ti probinsya. Ito'y ipagkapkapan ti ado at droga. Kung iti mapasang artikulo ito yung newspaper. Tora! Oh, Nana Marcelina! Siga mo! Itay kapay ngagbasbasa iti pagiwarnak. Nana, nagdagas at talaga ti mapaspasama. Ado, ti matmatay at tao, kapit droga. Awan tinasaya at ngay ti droga. Dadaulan na laang ti masakbayan dagiti agar aramat. Itilang kabangibang nga ili ti nakapasamakan ti inkwentro dagiti otoridad kontra kadagiti drug dealer. Anya? Ado kadagiti suspek tinatay nana. Panagkunak, agnakam itan dagiti sindikato, tadakkel tinapukaw kadakwada. Agasam, milyones ti balor ti droga na tiliw kadakwada. Ay naturo. Dagiti matlaang adda iti takam ti masuspetsa nga agar aramid iti kalukuan. Kas kumakin ni Congressman Marasigan, agdadata ti mading nga aramid na, ngam kaslaawan ter aramidan dagiti nakatugaw nga opisyal. Nawaylat tang agdakiwas dagiti pasurot dagi a congressman nga garamid iti dakas. Manmanulaangan dagiti nakatugaw nga opisyal a mapagtalkan. Kan agar aramid iti nasayat. Mabilbilang laangan. Basitan dagiti pasurot ni Mr. Cortez. Patay ito'y di ba nakatakayo? Patay tapirumbang ka tayo. Ni Mr. Cortez tinakalugan iti kotse. Kat panggap ng taglibas. Sana mabalin. Baka batang itimbala. Sana mabalin na makalibas ti target ko. Subyak ti motorsiklok. Kat kamatik ti kotse nagluganan na. Pinasiwat ng ti kotse. Ngam saan nakapautikin ko na. Surutak agingga iti papanan na lugar. Kabalan pa iti motorsiklo akamatin ti. Ha? Guntaway kong da ito'y. Bimuntog ti taray ti kotse. Apaman ang makasigal ka kagwana. Punteriya at pipilit ti kotse. Kabayanan di pa nagpataray ko iti motorsiklo. Iton. Dajay, na idong parti kotse na itinangato a pader. Sigurad huwag pa iti angin. Nunatayin ni Mr. Cortez. Lisigaw! Sumunod ka, Congressman Marasigan! Oh. Positibo! At dapat lang iti uneg ti kotse ti bangkay ni Mr. Cortez. Congressman! Kita ti makandawan na pili ti kotse. Iso natin iti pinuntirya ti suspect. Iso na itong party kotse ni Mr. Cortez iti na nga to apater. At dapat tama ti balay ti ulo ni Mr. Cortez. Talaga sinigurado ti hitman ti panakatay na. Congressman, sigun ti investigador, sakbayan na paltugan ni Mr. Cortez at na napasama kan arangat iti balay da. Aniya? Nalapit na naglibas lang ni Mr. Cortez kaya't kinamatmat ti hitman naging gaan na abutan ti suspect iti dayto a lugar. Ala, mapantay ti mismo a balay ni Mr. Cortez, Hector. Apa ay pili? Namuan nyo ka din ti damag may panggap iti napasama ko ni Mr. Fortes. Wan, nauti kan apang ipantamag kanya. Ah, Nayawagan kanyak ti hepe iti polisya. boss. Rumpang lang nga asjay ti mapasama kan ni Mr. Fortes. Awan tinasayat a pagpanagan ti tao adurso kan saan nga agpampanunod. Nagtipon da kini Congressman Marasigan apada na metlang amenal kan awan panunod na. Boss, awanan ti may sa kalaban tayo tinikosyo. Natayan.
Pili. Sayang ka, tao. Tawad gayang panunod mo. Ha? Nilang Mr. Fortes tinatay. Si Bibiyag Pay day a Congressman Marasigan. Kastamatan kan ni Mayor Carion. No sino man day hitman anang patay kan ni Mr. Fortes. Pagya panakkan ko na tanakisayang ti kabusor ko. Irwaryo amin na nabibilag nga armas iti bodega. Areglado, Congressman! Congressman! Amo kasakmeten, ti sarunoday jay Miguel. Isulagit di tinang rawot kenang patay kini Mr. Forte. Congressman! Congressman! Nakasaganan ti kotse pagluganan yung at pakabisera. Sa anak payarong marita, Hector. Naska na mayroar amin dagiti nabibilag nga armas iti bodega. Sa di ti pangipanan tayo kadagiti armas, Congressman. Dagiti daduma, aramaten tayo. Ket dagiti matdaduma, maikali iti daga. Congressman. Awan ti mabati nga igam iti bodega. Nukas pangarigan tadamang raot kada tayo. Awan ti makita dagiti otoridad nga ebidensya. Ala, tumulong ka mangibakni kadagiti igam, Hector. One, Congressman. Narabaw pa ilang tinakaling-abot ha. Atong armas, ti itabon tayo dita. Iso nga sisinublat tayo magkali. Ulitor! Diyos ka. Nagado, kan nagkakabilag nga arbas ti ikalim. Tandaan at dahil apas at ti kakay-kaywan. Hector! Oh! Ano na ka mo? Kasi, mabalingan na ito. Ipunag tayo nga dami na kita armas. Ken ornusan tayo nga itabon. Sayang dagiti armas, na may kalilang. Naku man isa. Nagkunasayang dagiti armas. Randy, ilan tayo lang dagiti igam. Aging galad kalmati mapaspasamak itari ribok. Kasagayam. Well, Randy, naala tayo matanda iti kayat tayo a klase ti igam. Kasta matanda iti nagado abala. Ala, kartayan tayo nagtrabaho. Narigat ti masipngatan di ti minuyungan. Karagampay iti arat ti baso. Anak na to, Congressman. Hop. Ito'y, Congressman. Ala, kargamatan ti baso. Taranggayan nak nga uminom. O, sige, Congressman. Hop. Nagaduting karagam iti baso. Kas kala may ibusan iti arak. Nagadu ti arak dito'y balay ko. Ni Congressman Matt. Italahin kami na makaramatang manan iti imported nga ra. Sana parikot kanyak dahita. Ala, agren nagka iti imported nga arak. Aginggat kabala. Malamang magkaya man. Anay ko. Hangover ka. Nalabas ko tinaginom iti imported nga arak iti labi. Umangon na ka, kapayak. Iti pa yun, sopat tinagturo nga. Panak din iti kusina. Napay nga. Ayan dagiti daddo mga tao ni Congressman. Nagulimak mo titaglawlaw ti balay. Diyos kay. Adda na iparabaw a kwarta iti lamisahan. Nagpuskol. Ningat a congressman ti nang ikabil iti kwarta. Alawik. Wow. Nagsasangaribo. Ibang sakit iti kwarta. Makaamuditan no sa kulin ni congressman ti kwarta na. Saan na ta sinapol ni congressman ti kwarta? Nagturong pa yung medyo kusina. Kukuha ko na nabatad ti kwarta nga inalak iti lamisan. Ay, ikaw. Ah, Asiputak tinaramid mo itay. Randy,
Inalam ti kwarta na kaparabaw iti lamisan. Anya? Ipulong ka kini congressman. Mabitlan. Kamatrandi. O sige, di mo nipulpulong kini congressman. Nalabit ang nalipatan na ti kwarta iti lamisahan. Di kagdanag. Ikang ka iti kwarta. Basta saan ka nga gipulpulong. Talaga ang maribibol ka ng itinabasak ang dokumento. Ni Don Braulio, tinakainagaanan, jay paraiso. Ma'am Althea, itay ka ba ngagmaymay sa dito'y balkon? At ka di pa kariribukam. Nana Rosalia, Madlaw ko ititigtig tayo mo. Naunag ti pampanunutam. Saan amagsat ti panagsentay mo? nakunayo kanyak ako kwa dagiti dadakkel ko ti paraiso. Ngam saan matgayam? Anya, Nabasak ti dokumento. Kat ti paraiso. Kukuha ni Don Braulio. sigurado ka iti dayta, Ma'am Althea. Nalawag ang nabasak ti amin. Sakbay nga inyawat ko ni Don Braulio ti file case. Limad a kinitak ti linaon na. Dokumento matgayam ti daga. Kamali tinabasa, ma'am. Ukwa dagiti dadakkel mo ti daga. Maipasigurado daytaken ka. Tunggal taon idey akadwaek ni Doña Sabel ngagbayad iti buwis ti daga. Isu amakunak apalso tinabasam a dokumentaw. Anya? Ma'am Althea, saan nga amin ang makikita ti mata ket pudno? Sigurado a peke tinabasam a dokumento ti daga. Anya? Laglagi pa. Saan ang nasaya at atao ni Don Braulio? Siguraduang pa'y ti amin. No original tinakitam a dokumento. Wano saan? Nabayag asinap sa apulmekin ni Ma'am Althea ti dokumento ti daga, Marsili. Panagkunak, saan abasta irwarlatan ni Don Braulio ti papeles? Day tama ti pagsidaawak. Kinundawayan ni Don Braulio ti kinalupoy ti kapanunutan ni Althea. Gusto ka, Marcelina. Sigurado ape kay tinabasa ni Ma'am Althea a dokumentaw ti daga. Amo tayo matang tinagalas nga ugali ni Don Braulio. Maaramid na ti amin. Tapnula ang matagikwa na ti banag akal kalikahuman na. Kasapulan ni Althea ti pamagbaga. Tapno maigiya, noan niya ti rumbag nga aramidan na. Nakurang pa'y ti amuna, maipanggap kadagiti mapaspasamak. Kadagito'y lang apanawan anaampuan na ti amin. Adupay nga oras ti palabsan, sakpay amagunod ti panagpaligay. Sapay la kuma, tadumtengen ti umno akan ito. Ket makita ni Ma'am Althea ti bunga, ti adon a sakripisyo na. Good job, Miguel. Dakkel nga ikang tinapukaw. Ininutan ang maparparmat dagiti drug dealer. Agyaman na, Colonel. Nga maging gayta. Nawaya pa lang dagiti dadto mga agtaktakiwas. Sana bale. At dantupay sa balingal daw ang panagtignay mo. Colonel, ammo kon pikina siya sino dagiti kabusor ko. No asino man kadakwada ti masalaw ko. Isun ti parmagag. Okay. Keep up the good work. Ulitek ngay bagagan ka. Ti kanayon a panagananat mo. Saan nga umdas ti kabagilam itiranget? No di mo amot aganat. Colonel, Sa anak-anak kamalian ang piligan ka, Miguel. Agtalakak launay iti kabagilam. Sapay lang kuma. Ta iti kabiitan na panawan. Maibalodan ti rombeng amay balot. Nang runa iti dayjay a Congressman Marasigan. Colonel,
Amok tilikaw ti bito ka dayja a congressman marasigan. Saan ngagpatingga iti illegal nga aramid na? Idi pa ilaang nga nadlaw ko dagiti illegal activities nga aramidan na iti uneg ken war iti armada pwersa. Kang runaan dagiti mapukpukaw nga armas nga agserbi ko makadagiti soldado. Colonel, Adu pa ilaang kadagiti igam nga adda iti database ti mapukpukaw. Ipaay ken iwaras ti gobyerno dagiti nabibilag nga armas kadagiti soldado. Ngam, kelaat ang nagpukaw dagitay. Colonel, ni Congressman marasigan ti prime suspect. May panggap ka dagiti mapukpukaw nga igam. Well, Miguel. Dagiti dagduma na recover nga igam. Naisublin iti mother unit. Mararamat itan dagiti kakadwa iti serbisyo. Patsya nga dalang iti daytoy a probinsya dagiti mapukpukaw pay nga igam. No sa dino ti ayan ti prime suspect, isumat ti ayan dagiti loose firearms. Husto ka. No adalin anaimbag. Manipod nagpukaw dagiti armas. Nagbalin meten a nariribok ti probinsya. Saan laeng aditoy? No di kat oray kadagiti kabangibang a probinsya. Paypayan nyo pa lang ni Jaime di pagbarutan, Bailey. Naingat pa lang dagiti otoridad. Uwan, boss. Kinapudno na. Tunggal exit point iti ili. At the checkpoint dagiti pulis ken soldado. Pinapudno na, bimaba ti mapaglakwan iti droga. Gapo iti mapaspasamang ita kampanya dagiti otoridad kontra droga. Boss, adagan na patag nga ibagakan ka. Anya day tapi. Sigun ka dagiti source tayo. Ni Mayor Carion ti mangipipit ka dagiti maidil-deliver at droga iti masakupan na. Anya? Imbis ko ma 100% ti makastrek at droga iti lugar na. Ngem ipitan na gayam. Gusto pa lang day atak ko. Baybayadak day day tidak kalagatan tapno makastrek ti illegal a negosok iti lugar na. Hangam, traitor met kaya. Naibagakon iti ti may panggap iti dayta kada kayo, boss. Ngem patapatapay lang ti amin. Ala, gundawayan tayo ti pandakasardeng pailaang ti operasyon ti drone. Boss, Billy, ni pailaang Mayor Carion ti asikaswenyo kadagiti tao tayo. anya ti aramidin mi kuana, boss. Idatadyo kanya, ijay daan a hideout. Matungpal, boss. Kaya't ko nga iti kabiitan na panawan, mapukawan tayo a mayor. May sabat at traitor. Nagmayat gayang tag-istambay dito yung stop house, ha? Mabaling kami ngagkami. Iba't bati dagiti dat tumaaboyod ni congressman dagiti cellphone da. Branded pa eh. Ang kakangin. Talaga saklang ti tao dito eh. Iti silid. Ipahagman no at tao. Awan tao. Kung dawayak nga lang ti talo a cellphone ang nakaparabaw iti lamisahan. Kartingak tumat tanti umatayo. Nakadwa. At pasimple kayo lang, amang pali pa dagiti puyot ni Mayor Carion nga da iti sa bali alamisaan. Sa trabahuan tayo ni Mayor Carion. Unan tayo dagiti puyot na. Apaman arong muarda kita dito i house. Sarutan tayo. Kat amo yung tiramidin niya. Billy, ang mamukti may isa kadagiti boyot ni Mayor Carion. Anya kung manong mamumusek. Iti dahi ito trabaho. Awan, tiyam amo tayo. Kita lang, Billy. Kimbak doon. Katlangatan ti rumor ti house. Ala, agsaka na kayo. Kat surutan tayo na. Tara sa inyo. Di mo na asit kan ti kotse, Jose.
Ang mga numakadlaw na kitiawanan pa Uy, Billy! Agnakam ita ni Mayor Karyan. Traidor tayo dyan tao. Nagdakil ti baybayad kan kuwanan ni Don Braulio. Tapno maprotektaran ti negosyo na. Isumot gayam ti mangipipit ka dagiti droga tayo iti lugar na. Saan ka tingaglakla ko matititrokan ni Mayor Kalyong? Buto tayo ta. Nga madasalitaan ta ka ni Don Braulio makastreklat natin. Nagpartakan din nakamotorsiklo ng labas ka tayo, Billy! Kita kami dyan ang labas ka na tayo nakamotorsikla. Sinarununan ti kotse at target tayo. Huwag nga tayo, Billy! Isang dami na gusto kotse! Billy! Gimnong ti kotse, target tayo! Sino nga ta dyan nakamotorsiklo anang ipurwak iti Granada? Sino nga ta? Pagkataraminan tayo! Pagandaramit lang ti kotse! Pumanaw tayo iti na ito yung lugar! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dagiti matbuyot ko ita, tinapapatay congressman. Talagang aglablabasan ti Hitman, Mayor. Awanan ti sabali pa'y as suspect. No saan, aday-day a Miguel. Saan asyak ti dungdong parang dayjay a Miguel? No siyak ti makapungtot. Uray sa dinopay ti paglemlemangan na kat talaga apatayan. Mayor, adun adaras nga imbagak dayta. Nga mawan tinagbanagan na. Nalaingag limang dayja Miguel. Sana basta maparme. Amangan mo siyak lang, di katukad dayjay akabusor mo, congressman. Nakapulang ti diskartem, tasaan mo ang maparmag dayjay nga awanan bain. Mayor, nalipatam sa meten. Asakbay ang nagbalinak a lawmaker. Ket may saak a general. Iswadi mo tagibas si tanti kabalak nga ramidan, Mayor. Congressman, saan nga amin ang nagbalin ang general ket nasirib? Ibagatan ang natanab ka iti adon arangat. Ngem, adalata pagkapsuta. Andi. Kas kuma iti mapaspasamak ita. May ramraman pa yan, dagiti buyot ko. Gapo iti dayjay a mortal akabusot mo. Mayor Carrion. Kaguran kadi, gapo iti pan nakatay, dagiti buyot mo. Juan, congressman. Amangan no saan lang nga dagiti buyot ko ti mapukaw. Mairaman meten a mapukaw ti illegal a negosyo. Aniya. No kibaltan ti amin, sika ti pabasulan. No siniguradom kuma ti pan nakatay dayjay a Miguel. Awan kuma ti tubang iti negosyo tayo. At sobrat at droga ita dito'y teritoryo tayo. Imat dagiti pusher ni Don Braulio. Kasi ti sigod, ipitan nyo. Wano saan, itimbreo ka dagiti pulis. Hoy! No nautak ni Don Braulio, naut-utak akpay. May bayadan na nga agpaiso tap na makastrak dagiti kontrabando na dito'y teritoryo. Ngem siyak latati masot. Una ekpay nga ilako dagiti epektos ko. Ngem dagiti epektos na. Ha! Ponyeta. Malagip ko ti pan nakapapatay dagiti tao. Anya nga ta ti aramidek. Tapno. Ha? Wan. Amukon ti aramidek. Tapno siya kon amismo timang patay ken ni Miguel. Ha! Amukon.
Api-api na ayaban na. Adda ka din napatag nga ibagam kanya. Oda, napataglaw na iti damagakan ka. Anya day ka? May bagami di kanya ti panagibalas mo kadal. Yeah. Iso asinoportarak ti kayat mo ang pasak. Impay ko amin a kayat mo. Katukad ti panangipatag mo met kanya. Nukas pangarigan tay bagakan ka asipibiyag ni Miguel. Anya ti Aramida. Si bibiyag ni Miguel. Kasi Nanasong batanak anaimbang. Madlaw iti langam na interesado ka ang mga mo no si bibiyag ni Miguel. pudno ka di ang si bibiyag ni Miguel. Tinumpanak. Honey. Tinakawagan iti hani. Sinubok ka laan. Ngam, madlaw ko ang napatag pailakan ka dayjay ang Miguel. Ano? Ipudnukan ka na. Si bibiyag dayjay ang Miguel. Manakibiyang dayjay at tao. Inramraman na pinatay dagiti buyot ko. Saan nga isuti ka busor ko? Ngam iti daytoy nga inaramit na. Masken laeng asyak timang likidar ken kuana. Tapno saan ka ang makarwar dito'y balay ko? Sumurot ka kaniya. Kibatan lang! Masaksak kita lang! Anya ka din tayo aramidan! Sumurot ka kaniya, nena. Anya ti panggap mo nga Aramidan, Mayor Carrion. At dakanyak ti anas, tapno agpakita ni Miguel. Nasken abayadan na ti inaramid na kadagiti boyot ko. Anya ti kayat mo asawan. Babaan ken ni nena. Agparang to kanyak dayjay a Miguel. Ket siyak a mismo ti mangpatay ken kuana. Anya? Napatag ni nena ken ni Miguel. Amok dayta. Gapok tanadakamatun ni nena kanyak ti maipanggap kadakwada ken ni Miguel. Mayat dayta na panunot mo. Magusto ak launay. Impopo ko iti may sasilid ni nena. Tapno sana na makaruwar pa'y. Iso ti aramata tapno masidag ni Miguel kanya. No sapsapulan ti gundaway apatayak ni nena. Tapno lang agparang ni Miguel. Aramida. Pataya ka mismo ni nena iti sango ni Miguel. Kamsat ka talinaw. Ay, kumusta? Kamsat? Nakasaritam ka din ni Nena nga anak mo iti restaurant. Ay saan? Sigon ka nagiti empleyado iti restaurant. Liman nga aldaw saan ang nagparpakita ni Nina. Anya? Ay Diyos ko. Kanya nga tati napasamak iti anak ko. Ay, saan nga tangag sakit lang ni Nena nga anak mo? Isuasaan asimsimrot iti restaurant na. Sa balit yung parparik na kanya, kapsat. Binaga ako ni Nina nga naiwanan dayjay a mayor. Awan ti panagtalag ko iti dayjay a tao. Saan na nasaya at yaramid na. Ay, kamsat ka mo. Ay, hagawid tan. Baliwag tumanan, di umay iti restaurant. Kapsat. Tatakabo. Si Kagaya Miguel. Apay nga imay ka dito'y sirok. Tidak
dakla sa lumagay na pagtugtugawak. Rabiin, Itay kayo pa palpaliiwan, tata. Nagadayo tayo na kay turungan ti imatang nyo. Hapon, Miguel. Pampanunutak ni Nena. Adon adara sa nagsubli ang iti restaurant na. Sigun kadag iti empleyado. 5 nga aldaw asan asimsimrek. Anya? Saan mo't nga mo dagiti trabahador na iti restaurant. No apay asahan asumsumrek. Itala ka no mapasamak ti kasta. Tata Kabo, Nya nga tan tinapasamak iti anak ko. Awan mo't ngamin pangpunta kakten ko ana a cellphone. Tadyak up mo ti numero ti cellphone na. ang mga nuada sa balya pa kakumikuman na. Iso asa na nagparparang iti restaurant na, tata. Sa payla ko matakas tangag paisaw. Ang sa balay nagparparik na kanyak baraw. Ano si Isenak? Tinasaya, tata. Maturog kayon. Rabi una yan. Ang mga numakala kayo pa iti sakit, no kanayon ti panagpuyat yo. Maturog kayon, tata Kabo. Nasilig ako ni Timbalay ni Mayor Carrion. Sa payla ko mahata makitak ni Nena. Nangatang ti mapaspasamak kenkwana. Apag isaw, nakalukat ti basit agay at tao. Nalapit at trabahador ni Mayor Dayta. Nagdamagak. Naimbag nga oras mo, Barok. Siyak ti ama ni Nena. Kaya't kukuma ang makasarita ti anak ko. Sana mabalin, tata. Parit ni Mayor Carrion, ya sino man amang sarungkar kini Ma'am Nena. Ano niya? Anya ti aramidam dito ilakay kap. Ay, Mayor. Kaya't kukuma kumustaan ni Nena. Nabayag ngamin ajak nakikita. Anya. Alah, panawan na kanin gabi na. Mayor, Wala dingit ang naibagala kay Kaba. Pumanaw ka. Pang-ase, Mayor. Kailiw ko ni Nena. Kaya't pula ang amaabuan, ti kasasaan nga. Di na ka di mawatan. Pumanaw ka. Uray anya ti aramidam saan mo ang makita ni Nena. Anya? Pumanaw kan no di mo kaya ti masaktan. Di nakipupog dito'y silen. No anyaman ti pangpanggapang nga aramidan. Pangasim ta di mon ituloy. Ti among nga takat maaklon ko ti panangluklukom kanya. Inaramat naklaeng idi. Tapno maibalas mo ti inaramid kan ka da Miguel kan Altea. Iso nga aramatan ka man. Tapno mapilitan nga agparang ni Miguel. Di ka matanagan. Pagkita kayo matlaeng kan ni Miguel nga may santon analami is abangkay. Masken aplan wakti amin tapno siya mismo timang patay kan kon. Kinapudno nga. Imay dito'y balay ni tatang. Kaya't nakaakasarita. Kapo, nakailiw na ka. Si marong kargayam ni tata. Apay nga di mo impakita kanya. May sa kamot asaan ang makaaw-aw. Narigat ka di nga awatan, dagiti ibagbagakan ka. Apolos, di kan makarwar dito'y balay. Aging ka asaan nga ang parang dayday amigel. Ayop ka! Ayaw, unam ka. Saan ka lang nga ayop? Demonyo ka pa'y! Ulitin pa'y nga ibalikas dayta. Saan lang atong pati aramidak kan ka. Ayop ka! Day
Dayta ti rumbang iti ka... Ha? Dardaram ti bibig mo. Nagmayat akit kitang tilangan o maparparigat. Alah, umasidag ka kanya. Tapunasag ti agdardara a bibig mo. Igaman, Satanas! Wow! Apaya kastoy matan. Kumay kayab kabig para ti bagig no makit-kitak ti langan nang runa ti panagdara ti bibig mo. Palugudam ti rikna. Jakun malapdan ti bagig. Saan? Yak kayat di kayat mo mapasamag. Awan mutlaeng ti maaramid. Talaga, demonyo ka! Umatayo ka kanya! Abi mara ti bagig. Gapu iti panangtungpam kanyak. Iswada ito iti aramid. Diyos ko. Anya ka din ti mapaspasama ka. Nagsakit inaramid ay tiyan o demonyo. Inaramid na ti kayat na kanya. Ang papabawi ang nung apay asimuro tak kinimay ka rin. Nadip nagatla ko makinitata. Saan ko maanapasama kanya ti gusto. Si bibiyag ni Miguel. Kat isa ti kayat ko amakin. Nakulapan lang diriyak. Isa na panunod ko dagimas. Nga maawan man lang tinagpalikan niya. Sana ka nagbalik. Amang pasakit kini Alte. Anay ka. Diyak mo na'y may karahot kay patong ko. Sana rumbang nagtali na itang laktan kita'y asilan. Ika gumaaktak iwas. Makarin ka magaya nun eh. Umustan tirik na. Kaya't kung tiyagang wit iti balay ni. Palubusan na kon. Aniya. Ita. Kaya't mon ti agawid kalpasan at inalikodamon ti lugaryo. Imbagampay kanya. Adimon kayat amakita ti ama. Wayang-wayaan na kon. Kaya't kan... Kapaya sapsap puyutan ti barukong mo. Diba ako? Sakit ko ito. Anya. Kasablak niyakas. Kan inamagatan mo. Pang-asim. Tikunan nga ta kat mamati ak itiday ta ngay magpagam. Kaya't mula ang timawayaan. Iso akas ta ti magpagam kanya. Malayang kamat nga agartist. Ang amuray anya ti aramidam. Saan ka na makapanaw dito'y asinin? Tandaanam dayta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Matandanagan ak Miguel. Anya nga tanti napasamak ka ni Nena. Di kayo mapukawan itinamnama, tatakabo. Ay, Agsublinto matlaang ni Nena dito'y kalapaw yun. nagpigsa titig bayaw ti barokong ko, barok. Tunggal pa nagpitik ti puso. Agtuduma dagiti dakes ang mapampanunot ko.
ay naaamangan no pag-aramida ni Mayor Carrion iti dakes ni Nina. Tata, Yak na ati pa ni Nina iti kayat na mapasamak. Nakidun na iti dayjay a mayor. Tatulaang maramid na ti kayat na. Kusan ko manatanggan ti ulo na. At dalat ako dito'y balay. Manipod pimanaw. Sa anak ko na makaita. Tilatan ka sa saad na ti pampanunutan. Ay na, agrigat ang tikastoy. Tapulos nga awanin damang ko iti anak ko. Nagrigat na ya, Diyos ko. Yawat konti ka na. Makan kan. Nakapanuhan din ang iyong titikan. Diyos ko. Ang kakapsutang. Kapoy di pa ng kamil kanyak ni Mayor Carrion. Nairat di pa nagamas ko. Ika gumaaglat at di makapanaw ni Tisirin. Umasidagak ni Tiritaw. Panasag ako si Pusan ti Senadora. Sabay lang kong tasan nga intrang katilalaki anang iyang titikanak. Sana nakalakti rito. Kundang mo'y kundang lipas. Aginayat ang lang araw-araw. Amang lumakad lang dagiti bodyguard ni Mayor Carrion. Nakarawara kong itikit ni Mayor Carrion. Terabi iyon na yan. Isungawan tiyang labas alugan. Apag luganak nga umadayo. Nakita na ko lagi ti bodyguard ni Mayor Carrion. Sana rin ba nga makita na kartingak taglibas. Yan ako nagawin. Nagbaot namin ang makisalita kanya ni Congressman Marasigan. Nipitiw ti umawawa kanya. Anya nga ta ti ibagana. Anya ti ibagam bitiw. Naglibas ni Nena. Sabi na nga rod ti ayan na itang. Hala, sa pulo nyo ti awanan bain. No bilang tagked-ked, iti panangalayukan ko na. Patayin nyo. Napambanok ako na. Diyak kabahan, hindi Sabay lang ko, tanaaday wakon dagiti mangkamkam kanyak. Diyak sinurot ti kalsada. Tapno mayaw awan ko ina. Nalawa ang kataltalunan tinagnaak. Agtugawak pa'y lang dito'y nababaat ang bag. Ay, Diyos ko! Nagpigsamot yung day di aguruot. Awan ti makita kabituan iti tangatang. Nalapit nagtudo. Kunakon ka. Pagtudon. Sapay, awan ti pag-inungat dito'y nalangwa ang kataltalunan. Dito na ito ti mangsapulak iti mabaling ko apag linungan akayo. Sakmutan ka sumandang tinapig sa ato daw. Handa nga tabagyo na. Ay, sapay lang kumatawan. Handa tataulan na diti asat. Asino nga iti umay diti kalapaw kit nagpig sa tibaya kaabak ti tugaw.
Nagsardeng lang ti panagtaon dagiti asaw. Nalabig. Ang dalalim mabas at tao iti paraanan. Ay, agagtuktok daw. Asino nga day takot rabi. Ha? Ningay na ti agtuktok daw. Ay, lukat at adagos ti rinaw. Nena, anak ko! Ay na, nasaya ata. Ha? Ay, Diyos ko! Natumbang ni Nena! Tataka mo. Kumusta ni Nena? Madama pa ilaang at ang tabingan ti Dr. iti emergency. Imbaglakit din. Tana itaray mi adagos dito'y pagagasad ni Nena. Nagpatulong nga kiti amok nga da tricycle na idirabi eh. Naamuak lang kini Tata Catalino tinapasama kini Nena. Isungay mayang adagos dito'y pagagasan. Barok, nakakaasi tilangan ni Nena. Kilat-latan na natumba, dili no kataktirinaw. Narusag, pinadasugat iti bibig na. Kinabilakit din ni Mayor Carrion. Ano niya? Saan kaya mabalin ang kasakitan ni Nena? Nay, nagturungan dito si Doktor. Sinasayat. Sabtanta ti Doktor. Tataka mo. Saan baila nagsubli ti puot ni Nena, sigun iti Doktor. Yan kimaro ti sakit ti puso na. Tata, Amangan to sana malasatan ni Nena ti sakit na Miguel. di kayo panunot iti kasta. Tataka mo. Saan ang mapasamak kini Nena ti pampanunutan niya? Di pa'y nang padagdag iti sakit ti puso na. At di pa nang kabil kan kuana ni Mayor Carrion. Pudno nga dasugat iti bibig na. Ken limit litam ti paset ti bagit na. Uray ti rupa na. Madlaw nga dadunor na. Talaga ang demonyo na idya at tao. Adipon ni Satanas. Tataka mo. Yak namnamaan na mapasamak ti kastoy. Ni Nena a pinadakkel ko itinapinta sa wakas. Nagpanaglaang ang nakakaasi iti ima na idya Mayor Carrion. Nakaringan ti anak ko. Eh, Nena anak, adak lang iti abay mo. Saging, kayan, tata. Apa yan naglangit? Saglaw na. Malamina. Ay, pada ka dito'y ospital. Di ka ni agardaraw. Makapadakas kan ka ako na ti Doktor. Agyaman na nagsabling ti puot mo, Nena. Sino ka? Matmatan na ka na imbag, Nena. Siya ni Miguel. Miguel? Juan. Siya ni Miguel. Wen, Nena. Siya na ito eh. Kita man na imbag ti rupa. Sige magpaiso. Miguel? Di kag sangit. Amangan na makapadakas kan ka. Miguel? Apay kasta nilang nagatitog ti buok kan ti barpas mo. Pudno gaya mo si bibig ka. Ay, di ka unay pa iluyos ito rin Nena. Pangasim, kadi mo dagdagaan ti sakit mo iti puso. Baybay andak lang ang tata. Oray itiday na ang aga nito. Ang makasalitak ti lalaki ngay ayat at unay. Nena. Miguel, makawanan na kalagit inararamid ko iti kalabas. Nagpalina ama naging bubukod kin ayat. Nena. Napasakitak ni Aldi. Banag asan arumbang nga arabi. Nakulapan tirin na. Nga po'y tinagkano apa na dimemon ko kanko na idit.
awanin na. Nga po'y tinagalas ng pagpakita ka. Sa anak adim nga ka. Pagpatgan ka unay-unay nga amal. Tsaka amo na. Awan ti rumbel nga ikindawa, minipamakawan kanya anak ko. Awan. Agya manakta. Miguel, umasidag ka kanya. Nena, Ikaw ang tinakulam ko. Kaya't ko nga uprosan pero Wen, Nena. aday na. Nagmayat tirig na. Ang mga paprosidero pa, Miguel. Agya mo na. Taging kahit di mauti nga angas ko. Kat nakita ka may. Sabay lang kumata na pakawan ako. Ay ayatan ka unay-unay, Miguel. Nena. Anya ka din ti sasawam. Miguel. Agluluha ka. Pangasim, Nena. Di mo ko mapasakitan na rin na. Patibkaram ko matipakinagam mo. Miguel. Dito'y titandaan ang oray no awan ang tuwan. Kanayon to kung amalaglagip na. Nena. Anak ko. Oray na may sakton alagip. Ang nanayon ko, asi bibiyagak kita puso. Miguel, alam ko pa na itinandawan. Alam ko pa na. Nena. Lord, Limo kay ti arakop na kanyak. Nena. Miguel, mangayap ka iti doktor. Itati damo, apan nakalamay ti anak ko. Diyak may lawlawag, ti sakit tinakam ko. Gapu iti napasamak. Naku nati doktor. Asaanan akinabailan ti puso na. Isuwain layon na ang tinatay. Anyamatan tinapagtag ti anak ko. Inaramid ko man ti amin. Tapno mailiklik ko iti pakadaksan na. Anak ko, nuamumla ko matigagar ko. Makakita kan ka. Kanti pa nagsublim dito balay. Nagsubli kang agpaisaw. Ngam kastoy matan, tinapasamak kan ka. Ti ayaw po amayor. Nagpuskol ti ropa na ngagparang dito'y balay ko. Saim pa, karabiyo, kakapsa! Asit gakday ta at demonyaw. Tiawanan bain ang mayor karyon. Nakatakder iti sangwanan tilungon ni Nena. Nusan lang agapo iti panang respeto iti malamlamayan na bangkay na. Inaramid kon ti kayat ko ang mapasamak. Nang itugot pa'y iti lima a bodyguard na. Agpaliwak lang dito kasimpetan.
Sana may sa tial daw. Kalpasan na may tabon ti bangkay ni Nena. Agsaga na kayo kanyak. Mayor Karyon. Saan kami nagbayag pa kay Kabo? Awatan to yung sagana at tulong. 20,000 tilinaon ti poraw asobre. Diyak kasapulan ti kwarta, Mayor. Biyag ti anak ko ti kasapulak. Aniya, Sana mabayadan kun magatadan ti biyag ti anak ko. Uray no awatak ti kwarta. Sana na may subli pa ti biyag na. di kan agindidi. Lakay Kabo. Kasapulang ti kwarta. Naposkol ti rupa, Mayor Karyon. No saan agapukun ka? Si bibiyag kumapay ti anak ko. Aniya, Pumanaw kayaon kadagiti bodyguard mo. Ang mga no makalipat akit no niya pa ti maaramid ko adi mo magustuhan. Iso nga pumanaw kayaon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Althea, apay akan lahat kahit sardan mo ti kutse. Nakita ti sigod nga operation manager ko iti restaurant na niya. Isuitan ti operation manager iti restaurant ni Nena. Apay nga big balasak ko. Nasapang insara na ti restaurant. Kan apay anak kabado iti nangisit. Kan ada imot na asabong apara iti natay. Aniya. Nalabit a kakadwa na dagiti nakamangisit matlaang iti sangwanan ti mismo a restaurant. Asino nga ta tinatay? Dahil tati sa lusod balasak ko. Rumarak nana. Urayin dak ti kotse. Kasaritak ti sigod nga operation manager ko. Urayin dak liit na. Nagdumog. Kan nagpunas ipiluan ni Althea. Kabayatan ti panagsarita na inisipon ko operation manager. Anya nga ta tinagsaritaan da. Apay akala at anagliday tilangan ni Althea. Dayta, umayon dito. Balasang ko. Anya tinagsaritaan yung isigod ng operation manager. Nasiputak nga binti pa nagduwam. Nana. Natayan ni Nena. Anya, Nana. Nasingid agayam ni Miguel ni Nena. Nagbalin mat agayam ko ni Nena. Idi si bibiyag pa'y. Diyos ko. Ngam idi agangay. Nagbali ti ugali na. Katada saan mi anak kinaawatan. Ginuranak. Kad nakabilnak pa yan. Gapula ang itidakas apa nang ipapan. Althea. Pagandarak matlaang na ti kotse. Kat pumanaw tan iti day ti alugar. Nana Amalia. Udno ka di ti bagbagang Ma'am Althea. Natayan ni Nena. Wantoro. Naamuak day ta iti sigod nga operation manager ko iti restaurant. Diyos ko. Nagbiitan ti biyag. Kasla ka no lang akin na sarsaritak ni Nena. Tor. Kaya't ko ang makita ti bangkay ni Nena. Ma'am, amom ka din sa dino ti lugar da. Wan. Ada kanyak ti address ti lugar da. Intad kanyak ti sigod nga operation manager ko. Sige ma'am, kadwaan ka amapan iti lugar da. Ala, dumagas ta pa iti pakanan. Agpakada ta, kada na na marsilinat.
nalabsantan tinagbuddangan ti nga iling. Adayo ka di pa iti papananta. Asidigtan. Labsan tapay ti mismo a sentro ti ili. Apaman ang malabsan ta ti sentro. Agda magtanto. Nasa dino a lugar ti nakasurat iti address. Sige, ma'am. Ay na, nagadu at turod ti makitak iti aglaw lang. Kan, makumikumot dagiti tao nga da iti talon da. Panagtalon ti pagsapulan dagiti agindag ditoy. Nabak nang da iti agrikultura. Agdo mo a klase tinatnatan ti makitam amula da. At dasapali ang adlaw ko, ma'am. Anya dayta? Makalkalbon ti bantay. Manmanulaangan ti nakatakder apon ti kayo. Mabilbilang da. Gapuanan dayta ti kaingin. Saan anataripato ana imbag ti kinabaknang iti kabakiran? Wan nga rod, ma'am. Ma'am Altia, daytoy ka din ti sentro tili. Ay sus, nagadugayan ti tattao ditoy. Sa Poland ta ti landmark nga agturong iti lugar da nena. Oh, iti reji apanda. Ijay ko nga isardeng na ti kotse. Kat agda magtantumatan kadag iti tattao. Ma'am Altia, naiput-putong gayam ti balay danena. Des lang ti paglan. Huwag nga Toro. Ano san ti magna? Makikita kung tintudo da akalapaw. Ay, ma'am, adda makikitak nga asok iti aglawlaw ti kalapaw. Kan, ado ti tattao. O sige, kartingan tapay ti magna. Narigat ti masipngatan iti dalan. Wan, ma'am. Sa lalaki, kin may samot a babae ang turong dito'y kalabaw. Masino nga tada kita. Sa laki! Sa laki! Masidagdan ito'y paraangan. Nagpintas ti babae ang kanwa ti lalaki. Ha? Ay, kunak no lalaki ti nangasibay iti babae. Lakin mo't gayam. Dagdagan. Nainbag nga orasyo, apo. Naimbag mo orasyon, kakabsat. Ay, tinasayaan. Pasang bayak ina. Amang ano gagayam ida ni Nena nga anak ka. Undo gayam ti bagbagan ni Nena iti si bibiyag pay. Nagpintas ka babae. Naemati langam. Tata, maladingitan ako na iti napasamak ka ni Nena. Diyak pulos nam namaan ang mapasamak kan ti gastoy. Ang sakit ni Nena iti puso, balasang ko. Kunak no naging bagan na namin pinsan ti sakit na. Namsan mat gayam. Tata, At tapay anadagdagan ti sakit na. Gapaw iti panangkabil kan kuhana ni Mayor Carrion. anya. No makitam la kumatin tero abagina. At dagapuanan ti donor. Kan ingkarigatan na tinaglibas manipon iti ikot dayjay antimonyaw. Tata, Panipod iti balay ni Mayor Carrion. Nagnag na ti anak ko, anagawid. Nauray bumayakabak tinapigsa atudaw iti day ti apagtan. kasta ka di. Ado dagiti banag, anadakamat ini kanyak ni Nena. May panggap ka na kayo, kat ni Miguel. Ha? Patpat gan launay ni Nena ni Miguel. Iso anaramid na tiyagi balas. Kaya't nakabalsan. Kapo iti nakaraw apanagimon na ka. Namamalhin. Dak ko man kayat anakamatan kada kayo ti inaramid kanyak ni Nena iti kalabas. Tata, Anya tinaramid ka ni Nena, balasang ka. hindi po iti panagim imon na. Natungpanak ni Nena. Anya. Ngampulo sa anak ka nagibalas. Binaybay aklatan ti inaramid na kanyak. Ay, nagsimpot ka babae. Itilikodan ti amin. Diyak kanunungan tinaramid ni Nena.
Sa anak mata nagpurang kan kuana ng bagbaga. Kanayo na palagibak amadi ter aramiden na. Tata, lipatin tayon tinapalabas. Sa anak ka nagimula iti sakit tinakam ka ni Nena. Balasang ko. Kagura nak idi ni Nena, tata. Gapo, iti pa naging imon na. Agkakasakit ti balikas na idi kanyak. Nubay kasta, binaybay aklat ta. Saan ko at tinutupan? Dayawan ka. Kaputa di mo tinutupan ide ti anak ko. May isang sangayan ka babae balasang ko. Tao tayo lang nga makaaramid iti bidton. Ngam adda sila di pa nagbabawi iti kaunggan tayo. Iso asyak, jak nagipampan iti sakit tinakam kan kwan. Magusto tinda sarda kape, Ma'am Althea. Kinirog abagas. Nagsimple lang ti biyag da dito'y away, Topa. Kita am dagiti tattao nga umay makipagrito. Adda nagduduma ang magpakan nga imadda. Wan nga rod, ma'am. Uraw. May kayo ipsina. Ang rabi kayo bay. At ayun sa ganak asidaan niyaw. Naimas ka ditin sa gana yung makmakanta to. Toro, agbain ka kumamat. Nalsaman alamas. At sapay lako mata magustuhan nyo ah. Ayun, tata. Ay, umay kakitin, Ma'am Althea. Mabisina ko nun. Kuha, Toro. Ay, sus. Umay kakitin, ma'am. Itayak pa'y ang mabisbisin. Ayaw manak. Nabsugak. Nagado tinakan ko. Usilapan nakpay hindi mang sisim kanyak apusa. Tawan timbatik asit tilamas. Ay, joke. Sika at talaga. Awan samat ng tiimbati masidaon dagiti sumaruno amangan. Ay, una yun. Saan samat kan ama pugsap ti panagtigtig ako. Nagbusingar nga minan ti pusag ko. Saan tan nga agbayag pa ito pa? Yawat ko lang ka ni tatakabo ti basit agatad atulong ko. Kalpasan na agawit tamutan. Sige, ma'am. Isaganak nga ro din ti flashlight ti cellphone ko. Tani, nasipngat kita lang tang agawit. Apag iso, agturong dati ayanta ni tatakabo. Ya, uraw. Pasensya kayo ah. Tadi kay unay maasikaso. Simangbat nga minti kapitan mi dito'y baryaw. Di na kang pakadanagan, tata. Kinapudno na, saan kami ngagbayag pa'y? Atoy. Alaan nyo rin basit at tulong ko. Awatin yung tata. Makatulong day takata kayo. Ay, agyaman akin kabalasang ko. Agyaman kami mat itinaimas at araon, tatakabo. Agpakada kami, tata. Niya po Diyos, ti kumuyog ka na kayo. Balasang ko. Abingibig pinapasama kiti kayo mo, Miguel. Colonel, talaga akarkaritan na ti panawan. Adun tinairaman, gapo iti mapaspasama kita. Miguel, agsaga na dagiti awanan pain kanyak. Kalpasan ti pan nakaitabon ni Nena. Balsag dayjay ang mayor karayon. Maawatak tirit nam, Miguel. Ngamnas kan laang ti panagtanang mo. Iti kasta, makapagpanunod ka na impag, no anya tirong pangaramidan. Numabalin. Diyak kaya takitaan ti bangkay ni Nena. Simurot ni Nena kini Mayor Carrion. Gapo kanyak. Oh. Napalalo ti panagayat kanyak ni Nena. Ngamjak ng kaskaso dahi ta amarikrik na kanyak. Jak namin kahit amairaman ni Ter Aramida kita. Ngam naangaw ti kalita. Nairaman lata ni Nena itiriribok. Itinagbaatan mi kadag iti kabuso ka. Ngam jak palapsag da ito yung napasamak, Colonel. Jak mapakawan.
ti awanan bain a mayor. Nanti maudi apan nakalamay ti anak ko, Miguel. Wan tata, Ayun gayam. Si Marong Cardal ti akin turo iti rabi dito'y kalapaw. ano niya? Uwan, hindi ka madanagan tawan ti imbagbagak kadakwada. Ilimod ko ti kadang dito'y balay. Namuan gaya man niyal tayo tinapasama kini nena. Napayag ti panagtalinaid na dito'y iti rabi eh. Nagdamdamag na siguro. So nasurutan dati ang turong dito'y kalapaw ko. Kasta ka di. Uwan baro. Nang tanpay iti tulong ni Altia. Iti damo pa'y lang apan nakisarita kan kuana. Nantaw kon ti kinaibang na atao. Iso ka nagkamali ni Nena anang pasakit kan kuana ide. Tata kabo. Ngitno pa'y kasta. Nagpakawan ti anak ko. Iti maudi agun daway kanag iti nagpasulan na. Nadataw ti diskarte kiti panaglibas ni Nena. Natayan ti apan ko, tatlo masidag ang mismo kanyak dayjay a Miguel. Sana bale, ado pa'y tiwagas Diyas kay. Itagayam ngal daw, ti pan nakaitabon ti bangkay ni Nena. Diyak kayat adenggan ti tukar ti karo alumabas. Punyeta, apa yang nagsartang iti batok ti karo? Unit kita dagiti tao dito'y balay ko. Anya ti kayat asawa ti. Inmasidag nila kay kaboy ti Kate. Saan kayo pala pumanaw iti patog ti balay ko? Uruwakan kayo iti Granada. Tat magigiton kayo nga maitabon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Kaya pa lang tiraramidan nyo iti batok ti balay ni Mayor Carion. Pumanaw kayon! Kapsat kabo, ituloy tayong tibag na. Surukan tayong ti karuba at turumi di kampusan tao. Sige, mabantayon. Di amot Diyos lang ti makamot ti amin kapsat. Awan ti bakal tayo kankwana. Gapo iti kinabaknang na. Kapsat katalinaw. Nakakaase ti nagpanagan ti anak ko. Gapugan ko ana. Pinarigat na iti gusto. Kat iti kaano man. Diyak mapakawan na iti amayon. Muna kami, Tata Kabo. Agawin kami. Yaman na kayo, kakapsat. Yaman na. Tata Kabo. Naitabo ng tibangkay ni Nena. Dua talaga na nabati dito yung Campo Santo. Awanan ti kakaisunag anak ko. Tata, Apay, adyak maramid ti agandang. Kaslan na mangigaw-gawin iti sa kakamagna. Kaya't po pa itiyag palinaan tinoy, baro. Tata Kabo. Lumaisublit lang ko mati panawan. Inaramid doon. Pinakaguma, aklat na kuma. Kay kuyog ti anak ko, iti pakaisang makan na. Gayong-gayong. Tata, Nasakit iti maysa nga ama. Ti mapukawan.
iti patpat ken naunay nga anak. Yak malapdan ti panagarubos ti luwak, barok. No amukla kumaakas to iti mapasamak. Timbubos ko kumaamin apamatag ketwana. Ini sinibiyag pa iti anak ko. Naguliwag ti Rabi. Ngem aramidak anariribok ti lubong dagiti managdakdakas. Napukaw ti maysa ka dagiti napatagkanyak. Isuanas ken la nga may balas ko tinapasamak ken ni Nena. Agsagana itakanyak ni Mayor Carrion. Si Magpet manen dagiti daduma pay abuyot dayja a Mayor. Ngem didak malapdan iti aramidak. Kabaalan kayo apatayan, nga uray pa'y pangan kayo. Pantayan tayo na imbag, tipasdan kaya ni Mayor Carrion. At dalang itipasdag ti awanan bain a Mayor. Katap na makastra kak itipasdag. Para magagpaindag iti buyot na. Awa na kayo! Ano na kayo? Sa ito'y pay! Nagtataray, kan naglamang dagiti daduma. Dahil diti ng palko kanyak. Naglamang matladakos. Umasidegak iti ruangan ti pasdag. Palpalko ka daon. Kang gumaglat at itumahay. Jojoy! Pagkamatan niyo sila! Nagadudan amang palpalko kanyak. Ang ligadak adagos iti nakaparada atrak. Ano ti mapaspasama kiti ruang? Sino ti karangrangat yo? Mayor, kelatlatan nga danang paltukan na kami. Agmay-may salang ti kabusor, ngam nasiglat. Nagtalinad kayo lang dito yung naglimang. Mayor, delikado ito war. Mukhang heto. Granada ti gibo. Ito kayo. Magna kayo kiti pato. Nilakit ti Miguel tinangraot ka na tayo. Saan tayo may saganahan ti amin? Delikado ti biyak tayo. Umay ka ho! Wan, Mayor! Naparmag kon dagiti anday ti ruangan nga agturong dito unig ti pasdag. Ha, dayjay pa'y ti maysa. Ah. Dua ari daw daytoy. Anya nga ta ari daw ti ayan ni Mayor Carrion. Ah, ti makanawan ari daw ti kumtang. Awan tao dito eh. Ah, di may sapay ari daw. Oh, naglibas laki din ni Mayor Carrion. Ah, magnaat iti bakdor. Naglibas ang tiyawanan bain a Mayor. At paspasara ka. Barang masuruta kita. Awanan di sa bali pa turungon ti kotsena. No saan adito'y akalsada. Jak agpatingga. Aging ka jak mapatay day jay ang Mayor. Oh, lugan ti pulis ti magkamkamat kanyak. Naalarmadan, gapoy ti rinibo kay naramit ko itay. Oh, palpalpugan da kong lagi ti pulis. Saan ang alumaban ka nakwana? Saan adagi ti pulis kabuso ko? Ika tumak, idang itarayan. Punyeta! Mayor Carrion. Di ka gibuong. Aduda kiti buyot ko napapatay iti Rabi, Congressman. No sana ka nakalibas, nalapit, may sakmot itan ang nalamis na bangkay. Ano ya? Nilakit ni Miguel, tinangraot ka na kami iti Rabi. Awanan ti sa balipay. Mayor, di ka pa iluyos iti pungtot a marikriknam. Si bibiyag ka pa ilaan. Laglagi pa. At dapay may nga alas. Tapno maliputan tayo. Dayjay a Miguel.
Natayan ni Nena nga alas mo. Tapno masidagkan ka ni Miguel. Ang madapay sa bali nga alas, anapanunot ko. Sino tidaktakamatin nga alas tayo Congress? Tilakay nga ama ni Nena. Niya. Kamaliti planom. May panggap iti asidag ni Miguel kan ka. Babaan iti dayjay anena. Anyate kaya't mo asawan? Saan mo akabalan iti sangon-sangon ni Miguel? Tirumbang aramidan tayo. Traiduren. Wenno liputan tayo. Mayat dayta na panunot mo, Congressman. Iti palang safe house ko ti pagdak. Arigaten, mga no iti matpalay ko, ti sumaruno arauten dayjay amige. Althea balasan ko. Agan andad ka kumaakanayon iti ipapan mo ijay mansion ni Don Braulio. Agyaman iti dayta balakad yun, ana. Naskan ama panak iti mansyon. Tada kayat ko apin kan. Althea, Agpamaranga ka ni Billy. Tapno maamuak ti ibagbaga na analawa a resort. Ako kuamot laang ni Ninong Brown. sa diino nga taday ta adakdakamaten ni Billy a resort. Dayta ti kayat ka ama-amanan. Naibaga na pa'y kanyak akabarbaro lang dayjay a resort. Althea, sumurutakkan kayo ti papanang. Sana mabalin toro. Amo mo ti ugali ni Ninong Braulio. Sa anak amabutong kan ko na, ma'am. Ilang kayat ko. Masalakniban ka iti anyaman nga oras. Toro, di mon ipilit pa iti kayat mo. Agtalinaed kalatan dito'y balay ni Marceline. Sige, nanang. Ala, di mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka Althea. Agan annad ka kuma akanayon. Kaya putimangan iti balok. Tapag patibkar iti tumang ako nada. Awan mat lang ti maaramid ko iti balay dana na Marcelina. Sumagtali na udak pa'y lang dito plaza. Kinasayaan. Kisukit man ti pagkatangak. Matawarak namin katila ko na balot. Gumanlasiw ako dito. Agdag pipin na ito kito sa kuning nga dayo. Agdag parayan na gini katao. Dadya manan. Ranipak ti arma na itinangag ko. Ay, magkakapaspasamak na inkwentro iti dadya ang banda. Ay, delikado. Amangan nung matirumanak. Dayta, si Mangputin dagiti polis. Delikado dayto yan. Kumanaw ako iti dayto ang lugar. Narigat ti may ramraman. Ayop ka, Miguel! Nagturad ka matan amang sanib kanyak, idintutag may sa kalaang. Nagadudag iti buyot ko amang pataykan ka. Wah, yawanan bain. Sana sumumbat. Amo ka nakalamang langit inangato apader. Na kayo! Tatakan nyo iti bala, tinaglemagan, tikabusor! Patay kaitan, Miguel! Saysayang kayo lang iti bala. Makarakong itinaglemagan. Nagasat ka pailahan, Congressman Marasigan. Di ka pa'y lamapan mo kita. Galaat ni madudag iti buyot na. Uray dagiti polis. Palpalpukan nakmitan. Diyak kaya't nga iraman dagiti inosente a polis iti nagbatan ni Congressman Marasigan. Dayjay, nagsardeng manentiran pakti paltog. Lo talaga mo't lang nga naturad ka, Miguel. Agparang ka kanya. Sangon na. Ayop ka. Pinalawlawan takon dagiti polis a pasurot ni Congressman. Itilangan iskinita ti pagturma ka. Tapno makadaywa ka. Saan ako nagpaputok.
Tapno saan da maamuan ti ayan ko. Anda nang paltog ka dagiti buyot ni Congressman. Sino nga tatimang tultulong kanya? Nabuwakan dagiti kabusan. Uray dagiti pulis ang nakabalangan iti kasada. Naglemang damatay. Gundaway kung dayto eh. Tapno maparmat konti grupo ni Congressman. Bulset iti kinapudno dagiti otoridad. Kapo iti riribok ang mapaspasamak ita diti probinsya. Nagtipon ti persada Mayor Carion. Kante jay Congressman Marasigan. Colonel, nagasat pa ilang dayja a Congressman idirabi. Nakalibas da ka dagiti buyot na. Iso lang ti target ko. Iso asaan akong alimaban pa'y kadagiti pulis. Postula ang tinaramit mo, Miguel. Nakita ti convoy da iti asidag ti plaza. Nasiputan naktimay sa kadagiti pasurot na idirabi. Iso ang nadadal ti planok amang lipot kumaki ni Congressman Marasigan. 5 ka dagiti soldadok timbaon ko. Tapno tulungan da kay dirabi. Ngem kaskas ti lata nakalibas ti tarmi. Sana klata mapukawan itinamnama, Colonel. At dan tulat na pagpatinggaan dayjay a Congressman. Imbag langit din. Da nakaadayo ak adagos iti nakapasamakan ti inkwentro idirabi. Nanamalya. Tanusan? Amangan na nairaman ak anapaltugan. Asino nga min dagiti nagpipinaltog idirabi Toro. Sigon kadagiti tattao ang nakasarita. At dagpangpanggap iti biyag ni Congressman Marasigan. Anya? Nakamotorsiklo kano ti suspek. At idog ti buok kan barbas na. Anya? Talagang ado ti agpangpanggap iti biyag daya ak Congressman Marasigan. Takasanong, illegal mo ti aramid na. Diyos ko. Saan nga taan, Miguel? Tinakdakamatan ni Toro. Oh, nanamalya. Kita ang dakmatlatan. Agda ka din na ibagak amadi. Awan, Toro. Adala ang simkan iti isip ko iti naibagan. Di mo ko maikan iti sabali a kaipapanan ti panagulimag ko. Sa bagay, yakpay lang malipatan kinaramid na dya at tao kini Miguel. Magburburag ti darakan ko na. Idi pa'y lang akayat ko abalsan. Ngam awan ti bail ko amang parmakan ko na. Binagaan ka idin to. Awan ti maramidam no balsam da dya at tao. Maisagnak kalaan. Nanamalya. Kabailak mo't ti pumatay akas iti aramidan da dya a Congressman. Puor ti kararuwak da dya nga wanan bayin. Iso ana sayat mat. No ado ti agpangpanggap iti biyag na. Yak kayat ti agibalikas iti dangkes kontra kan ko na. Adan tulat ta pagpatinggan ti biyag na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dagiti man nalatat tao. Agararami da lang iti pakasarsaritaan da kadagiti tattao. Dua a politiko ti rumrumwar a kontrabida iti ili ken iti probinsya. Manipod si Mina ti grupo ni Congressman Marasigan. Nagpalinan ang nariribok ti biyag na, boss. Gusto ka, Billy. No nagtalinaid lang kumay ti grupo tayo. O di saan ko maamapaspasama ken kwa na tiriribok kita. Kagasam, milyones ti balor dagiti droga tinapukaw ken kwa na iti kalabas. Ita, at damanan agpangpang ta iti biyag na. Saan pa lang agtignay dagiti tao tayo? Amang kemag ka ni Mayor Carion, boss. Saan ka diya ti bilin ko kada kayo? Ket idatagyo kanyak tayo jay a Mayor Carion? Boss, ado timang bambantay ta ka ni Mayor Carion na buyot na. Sana basta-basta makapagtignay dagiti tao. Anya,
Nalabit nga at tananday jay ang mayor ti seguridad. Damag ko pa'y. Nga nang raot kadakwada iti pasdag a meeting place da kadagiti buyot na. Anya? Unay matan di mapaspasama kadakwada ita. Patsag, kimapsutan ti grupo da. Tanatayan ni Mr. Fortes. Agpaiso day ta, boss. Nabayag nga ano pun minibong nga hitman, Mr. Fortes. May samatan kadagiti natay itinapasamak nga engkwentro iti pantalan. Uray ka sa notitured mo. Nuawan mo ti diskarte. Madadal ka lang. Kasta ita ti mapaspasamak iti grupo day a Congressman Marasigan. Kartingak ti magnangag turong iti pakanan. Sigurado nga adu ita ti customer. Kasimot ni Marcelina, no awan ti kadwa nga agluto. Nagbati mat ijay balay ni Rosalia. Adamat na panandaturo kan Altea. Nanan? Miguel, anak! Nanan, kumusta ka? Si Katirumbang ako musta ang Miguel. Ado ti kahit ko adamagan kan ka. Nasaya at nagparang ka kanya. Sana dito ipagsalitaan tayo, Nanan. Sumurot kayo kanya. Sungbatam ko mati sa lutsud ko, Miguel. Adda ka di pa ka inaigamit ti mapaspasamak itaaribok dito'y probinsya. Jak ilibak, Nanan. Gusto lang ter aramidak kadagiti kabusor. Angam anak ko, kasanoon no adada ka sa mapasamak kan ka. Ti amom nga takat maaklon ti amin, no kas pangarigan ta saan ka nga agpandigi ti aramidam. Nanan, Pampanunutak pa ilaang nga amangan no adada kas a mapasamak kan ka. Katkas lag kupitan ti barokong ko. di kayo panunot iti madinanan. Awan ti dakas ang mapasamak kanya. Hajak ammo, noan niya tirumbang abalikas nga ibagakken ka. Iti kasta nga aramidam, kasunganim ti ugali ti amam. Apay ana ibagayo ti kasta, Nanan. Ako awahan anak ko. Awan ti sabali aka ipapananti na ibagakken ka. Nanan, Miguel, bakit akon? Adda kayat ko akid dawan, ama pasamak ko maitibiyag tayo. anya day ta, Nanan. Mga baruanan tayo, anak. Kayat ka akaden na iti mabayag. Kayat ka akaden na aging ka iti maud nga angkas ko. Anya kalin day ta sasawan nyo, Nanan. Agpaot pa iti biyagyo. Di tay ammo ti biyag, Miguel. Kayat ka alapdan iti araramidam. No agtultuloy ti pananganog mo kadagiti managdakdakas. Masarakam to ti sungbat dagiti ibagbagakken ka. Nanan, Bayam adagiti otoridad ti manganog kadagiti managdakdakas. Saan kat asika? Kas inam, biyang ko ti mangbagbagaken ka. Diyak mauma amang palagipken ka. Alitli kamon dagiti managdakdakas sa tattao. Miguel, gapoy iti napasamak ng enkwentro iti plaza iti naminsan arabi. Rimuar iti investigasyon. Ngawan ti lisensya. Dagiti armas nga inaramat dagiti bodyguard ni Congressman Marasigan. Reliable personnel iti pulisya ti nag-imbestiga kontra kadagiti bodyguard wenno pasurot ni Congressman Marasigan. Colonel. Pala iti high profile ti maipaayan iti search warrant iti kabiitan na panawan. Agtipon ti pwersa dagiti pulis ken military iti operation. Iti daytoy aguntawan. Saan tayon apalusposan pay dayjay a Congressman Marasigan.
nyo na imbag. Dagiti nabat-bati pa'y nga armas dito'y balay. Kastamot ng dagiti droga. Ikabilyo lang iti may sa silet. Nawatan nyo? Nagloto, Congressman! Nawatan ba, Congressman? Congressman, anya iti aramidin mi kadagiti marijuana bricks nga adda iti garahe. Baybayan nyo lang dagiti marijuana bricks iti garahe, Hector. Awanan ti sabali pa'y apang idulinan. Higit di aramidin nyo ita. Bantayan nyo anay imbag. Daytoy balay ko. Apay, Congressman, sa di na ti papanan nyo? Napateg, ti pagsaritaan mi kini Mayor Carayon. Iti safe house na. Nalabit arabinton ti panagawid ko. Ala, aramiden yon. Ti pangibabaw na kada kayo. Nagtutumak yung nabibilog nga armas ni duling ni dito balay ni Congressman. Turay dagiti sumagmamano ang droga. Kabil naman iti may sasilid. Hector! Rabin, gamada ka pa lang dito isilet anang idulinan tayo kadagiti nabibilag nga armas. Ha? Ako ah. Moment gar. Nagmayat nga minakit kita ang dagiti armas. Kunak no naikali tayo amin ang dagiti armas nga da iti bodega. Ang pagdapay maggayam iduldulin ni Congressman. Idada tayo pa lang iti away nga taktakaw. Napapala nga klase ti igam nga imat tayo. Ngamita. Nagbibilag ti armas tayo. Gusto ka iti detad gar. Talaga bigtan ni Congressman Marasigan. Saan lang nga panaglako iti igam ti negosyo na. Pakairamanan pa yung ditatid droga. Imbaglakit din ta nakastrag tayo iti grupo na, Hector. Oy, agyaman kayo kanyak ah. Ano saan na kayo masidag ka ni Congressman? At data yung pailan ko maiji away ngagtaktakaw latan kadagiti dingwan. Miguel. Talo ang military intelligence nagpalpaliw itay ti balay ni Congressman Marasigan. Joint forces ti mapasamak operation. Na ipaulogan ti korte ti search warrant para iti balay ni Congressman Marasigan. Isirbinto matan dagiti kamang ti pulisya. Colonel, As soon as possible time, matulungan tayo dagiti operatiba. Nagaramid dagiti plano. Tanukas pangarigan taado kadagiti pasurot na ti lumaban win aglibas. Makamag tayo ita at tagas. anya ti plano, Colonel? Dagiti sangapulo a soldado. Agtalinaed da iti perimeter fence. Dagiti met special action force. Agtalinaed da iti frontal assault target area. Dagiti met elite force ti pulisya. Isuda ti agpaay a support team. Colonel, Agtalinaed tayo met iti emergency exit blocking force. Nukas pangarigan ta negative ti operation. At least, nakasagana tayo iti posible ang mapasamak. kaano ang maiserbi ti search warrant, Colonel? Inton malam, Miguel. Set your time exactly 1500 hour. Di ka matanagan. Nabilin kon dagiti komrad tayo may panggapkin ka. Takkel, ti may tulong mo iti daytoy nga operasyon. Takkel unay, Miguel. Hector, abang ano agpungtot ni Congressman. Naginaraw tayo matiimportan nga arak na. Di kayo matanagan. Tasak ti makamukin ko na. Nagado ti imported na nga arak ang naka-display. Iswara man ang tayo mata. Ayos nga dukas na, Hector. Kakara! Agred nagtayo ti arak! Saan lang nga arak ti pagren na kan tayo ita kakadwa? Ado pa'y tinaluto nga kakaimas apulutan. Oh. Hector! Apa Edgar? At the police iti sango tigay. Anya? At tayo mo da search warrant iti balay ni Congressman. Anya ti aramidan tayo. Just kaya. At naimot dagiti otoridad a search warrant? Sapay nakadulin dito'y dagiti armas ken droga. Anya nga ron ti aramidan tayo, Hector. Pagpilit na sumrag. Saan na rin ba nga makita dagiti otoridad dagiti nakalamang dito'y? Saan na mabalin? Nakastrakan dagiti polis itigay ti balay ni Congressman Marasigan. Jak kayat ti kinauli magtaglawlaw.
Ang mga kunapagat. Lima ban dagiti buyot ni Congressman Marasigan. Nagtignay magkandagiti anda iti perimeter fence. Agpapaputok magkandagiti anda iti frontal assault target area. Nagsinyas magkandagiti ng Maravilla. Keep firing! Nabibilag dagiti armas nga aramaten dagiti kabusar. Kung daway kung datoy. Nalapit nga dalaan iti unag timbalay ni Congressman Marasigan. Colonel, basitan ti agpapaputok akabusor. Nastrakan dagiti kakadwa tayo ti perimeter ti balay. Kulog kami kayo! Dayjay tinang paltog ka. Agyaman na, Colonel. Sir, kung ti balay ni Congressman Marasigan. Siya kung ti makamu ka dagiti nabatbati pa'y akabusor. Positive. Nagatong armas ni nakadulin dito sa LED. Saan na ang armas din na-recover mi? Pakairamanan pa yan dagiti droga. Ebidensya na kita. Awan mo't dito'y balay ni Congressman Marasigan. Ano tinatay ka dagiti po yun? Upat mo't tinatilumi apo yun. Ala! Picturan nyo dagiti ebidensya kontra kini Congressman Marasigan. Saan na mabalinti kastoy? Natiliw dagiti otoridad dagiti idul-dulin kong armas iti balay ko. Congressman, nadagsan nga ebidensya dagiti armas ken droga kontrakan ka. Nang runa, kat ada natiliw ka dagiti buyot mo. Kalat na ito napasamag, Mayor. Imbaglakid din, tawanak iti balay ko, iti dahi di agundaway. Congressman, sigon iti nadamag ko. Karaman dagiti soldado anang raot iti balay mo. Aniya? Aganad ka lang. Ang mga no tiliwan da ka matan dagiti polis. No makita da ka. Iso ngaglamang kapay lang iti safe house ko. Aniya ta? Jagnam naman ti kastoy mapasama. Laglagi pam, Congressman. Saan nga amin nga adda iti unag ti polisya kat kakadwa tayo. Nalabit nga da impormante anak kasiim kadagiti idultulin mo nga armas iti balay mo. Jak kayat amatatal tinagan ko kas congressman. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Anya tinapasama, Hector. Imbagak mat abantayan nyo na imbag, dagiti kontrabando iti balay ko. Kalate amin, Congressman. Imay dagiti otoridad nga daimad na search warrant. Andi, Wen, Congressman. Idi kwan, nagpaputok ti may sa kadagiti kakadwa tayo. Iso nga na napasama karangat. Dayjay, naglibas ako. Kapu iti dayto yan napasama. Amo, asap-sapulan dakmeten, dagiti otoridad. Ngam nakasagana ak, iti posible mapasama. Congressman. Sana siya ti karkaritan dagiti otoridad. Sa anak, apatiliw kadakwada. Nuriribo, ti sapsapulan da. Ipaay ko kadakwada. Anyang arti aramidan tayo ita, Congressman. Nadadailan, tinagan ko, Hector. Iso nga ramidak meten, tirumbeng. Agsagana ita kanyak tayo a Colonel Maravilla. Iso lagi iti may sa kadagiti dadaulo iti operasyon. Congressman. Patayin nyo tayo a Colonel Maravilla, Hector. Planuan nyo na imbag, ti pan nakalikidar na. Areglado, Congressman. Jack Maclon, daytoy anapasama. Nagbaligid operasyon tayo ti balay ni Congressman Marasigan, Miguel. Adong armas ti na-recover kan pakairamanan na kiti droga. At large ita ni Congressman Marasigan, Colonel. Madaman amating tingiting ti kaso na iti korte. Kinapudno na, Miguel. Naipaulogan ti korte ti mandamiento de arresto kontra kini Congressman Marasigan. Ulitak nga ibaga, Colonel. Amok ti likaw ti bito kada di akong Congressman.
Amok asaan basta patiliw dayjay. Dakes laki iti pagbanagan na. No lumaban ka dagiti otoridad. Naimimbag no sumukulangan. Kat ikaro na iti pagbaludan ti mading aramta. Sa dino nga tan ti paglemlemangan dayjay nga awanan bain. Miguel, agtultuloy ti manhunt operation. Sa pulen tayo dayjay Congressman. Adong anomalya tinaramid na iti uneg ti armada persa. Saan arumban nga agkatang-katang ti kaskenkwana? Saan? Sapsapulan ita ang dagiti otoridad ni Congressman Marasigan, Billy. Wala nga rod, boss. Agasan? Nagduduma klase ti paltog tina-recover dagiti otoridad iti mismo abalay na. Saan nga minunagan na dayjay at tao? Inutan ang mapukpukaw. Kat siyang tulangan ti mabati anatibkar. Boss, Karisamong napay lang. Lumaipanggap iti illegal a negosyo. Ay suwakas dyan tinagbanagan ti grupo na. boss. Napiktaran ti taray ti negosyo tayo. Gapo iti mapaspasamak a kampanya dagiti otoridad kontra droga. Billy, saan aparikot dayta? Agkalman tumet laeng ti sitwasyon. Di tayo agbisin wano agrigat. Gapo iti kampanyada kontra droga. Nakarid alert pa lang dagiti otoridad, boss. Iso naglaylo pa lang dagiti pusher tayo. Bili naman ang bag dagiti kagadwa tayo ngaglaklako iti droga. Naskan tinananay ang panaganad tapno di tayo maipada iti grupo ni Congressman Marasigan. Dahil tatika na yung ibilin ko kadakwada, boss. Iso ngawan parikot tayo. Good. Paliwan tayo pa lang ti sitwasyon. Agtig na ito manan ti grupo tayo. Kalpasan ti mapaspasamak itaariribo. Boss, Mangibabay na ya politiko. Diyan ka mo no anyat naknakan na. Tapayat kimapok iti politika. Ita, imbabay nan ti mismo bagina. Kababain itan ni Congressman Marasigan. Ano Maya? Nabasam ka din ti pagiwarnak anak kaparabaw iti langisan? Wentoro, siya tigimatang iti dayta pagiwarnak. Una yan tinapasamak iti balay ni Congressman Marasigan. Nagadu apaltog tina-recover dagiti otoridad. Saan lang apaltog? Nagtikat uray dagiti droga. Sapsapulan itan dagiti otoridad ni Congressman Marasigan. Nalabit nga aglimlimbang itan. Dayjay ti magkanab ti dakes a tao nanamalya. Iso nga awan kinasayat nga iten kiti tao ang managtaktakas. Turo, at napagpatinggaan ti am. Saan nga agnanayon nga adda ka iti taka? Saan mo't nga agnanayon ti bilag mo? No agbibiyag ka iti kinadakas, dakas matlaeng ti tungpal mo. Ad-adda kumapay amaragsakan na. No natiliwdan dayjay ang congressman. Daklit basol dayjay kada kayo, nana. Iso ti prime suspect iti panakaurang ti balaya. Turo, Dakil unay tiguran nakin ni Miguel. Iso anang ibaon dayjay ang congressman iti tao na manguram iti balay. talaga ang nagdakas dayjay a tao. Awan tinasayaat nga aramid na. Idi pa'y lang akayat ko abalsan dayjay ang congressman. Nisandak lang alinaptan. Ang mga numay sa itan dayjay abangkay. Turo, di mo unay pigsaan ti agsao. Ang mga nuad na makamam mo kan di Congressman Marasigan. Kadagiti mangan akostuma. Pasensya ka, Nana Amalia. Nailuyo sa ngamin itinabasak iti pagiwarnak. Sapay na ko ma. Tamatiliwan dayjay ang congressman. Iti kasta. Ikaro na iti pagbaludan iti basol na.
Edi sentro, nagwaras dagiti pulis. Adda pa yung checkpoint dagiti soldado. Kaya't lang ang asiguraduan dagiti otoridad. Asaan basta makadayo dito'y probinsya ni Congressman Marasigan, ma'am. Gusto ka. Nakababain itanday jay a politiko. Mabasa ka dagiti amin a pagiwarnak ti mading aramid na. Kantinagan na. Nadadaulan anamin pinsan ti reputasyon na. Kas may sa a lawmaker. Awan serbi na amamanday lintan. Tadakas na tiyaramid na, ma'am. Una yan day ta panagsinay mo, Ma'am Althea. Yak matukod, di kinaunag na. Malagip ko lang ti inaramid na kada kami ni Miguel. Awanan puso kan kararwa day tiya at tao. Ma'am, Idi addaak iti ikot na. Nakabilnak. Iti saan na nagbayag. Ni Mat Miguel ti pinaltugan na. Ma'am Althea. Aging gaita. Diyak pa'y la malipatan, tinapasamak ka ni Miguel. Numaminsan pa yun. May tagtagainap ko ni Miguel. Ano? Itilangan tagtagainap ti pakakit-kita akin ko na. Kaslapod-pod no ti mapaspasamak iti tagtagainap ko. Kampay idi. Naragsak ang makisarsarita ni Miguel kanya. Kasta akmat kan kuan. Tiyak may ladawan tirik na amang mat-mat-mat kan kuanan. Ma'am Althea. Siya, matagtagainap na kadimot. Anya? Nagparangak kadimatan iti tagtagainap mo, Ma'am Althea. Toro, iti kaano man, saan ka pa yan na itagtagainap? Anay ko. It hurts. Masakit sa damdamin. Anya? Ma'am Althea, sinaktan mo ang tuko. Nagturugo ang aking damdamin. Anya ka diti sasawam? Joke, ma'am. Prabakan ka lang. Kasanumat ngamin. Nagliday ka lang unay. Ma'am, saan mo asapuling di aman? Isapulang katjay adda. Anya ti kayat masawan, Toro? Adda ak lang ditoy. Asidadaan nga agserbi. Kan mangipatagkan ka. Di man pagkatawaan na kasta, Toro. Kasta, ma'am. Umisam ka. Ay na. Nagmayakit din nga akan ti bibig mo no umisam ka. Anya? Ah, ay ka. Di kaya't ko asawan, ma'am. Nagpintas ti bibig mo. Nagmayat akagatan. Nagpintas ka kunak kuma, Ma'am Althea. Ano man yan? Sa dinot yayan ni Ma'am Althea. Adda iti banyo nga aglablaba iti lupot na. Una yan tigagat na nga aglaba. Auray iti rabi. Aglaba lang ta. Inakman kit ditulungan nga aglaba. Takaasimot. Naimimbag pa Turo. Tulungan mo. Tapno daras amalpas dagiti lablabaan na. Una na. Sige, kainak nga rod tulungan nga aglaba. Panawan kayo pa ya. Imbaga nala ko makanyak itay agsapa. Asya ko ni tinaglabay tilupot na. Ilga kong itiban niya paglablaban na. Ha? My goodness! Nakalukat diri daw tiban ko. Naglayang amakitak pinagpudaw Alex na. Nagkiting ngamin t-shirt pant na ngaglablaba. Toro, anya ti aramidam dita? Jesus, nakita na ko niya. Ako, ma'am! Awan! Awan! Agtaktak durak lang! Awan! Agtaktak durak lang! Umasidog ka dito. Ay, awan, ma'am! Umasidag ka! Umangay ako! Nalpas ko matlaangan alin na ba ang dati lupot ko. Ay, nagsakit isikat ko anag laba, Toro. Anya tinasakit, ma'am? Tisikat ko. Naktangan lakit di. Iso ajak unay maigaraw ta nasakit. Apag iso, ma'am. Gimatangak iti pagaprus iti nasakit alas lasag. Nangruna iti naktangan asikat.
Kababain mo't na ipailot ko pailakan ka tinasakit asikat ko, Toro. Ay sus, anya ko matipagbainam ngay ma'am. Sige kitin, agpaklob ka ta ilutak ti sikat mo. Alaman nga, Rod? Ay tos, alabag adagos ti kinatang ko pagapros. Toro, nagbayag ka lakit din di tabanyo. Itayak pa lang nga agur-uray, ta sumublatak mo't. Mabait lang, Nana Amalia. Anyang gamin ti aramidem di taaya, ta nagbayag ka. Sinsya kayo, Nana. Nasakit nga min ti tiyan ko. Ala, aglisi ka nga rudan, ta agdigos akon. Pasapa ka mapantungulong kan ni Rosalia ijay pakanan. Aglisi ka. Na kayo. Siputan nyo taglawlaw ha. Tamang ano, lumabas dito ni Colonel Maravilla. Di ka matala ka, Rector! Right. Amo yung tiaramidin nyo apaman na makita yo. Bilin ni Congressman. Patayin tayong dayja tao. Bakit man lang, Rector? O, kapay. Kunamlan si Kamantan, ti busmate, naglain kang agmandar. Anya? Agpapada tayo lang ang buyot ni Congressman. Hoy! Sakti binilin namang idaulo iti grupo. Amang paliw kini Colonel Maravilla. Anya? Isu asurutin nyo aming nga ibagak kada kayo. Agtungpal kayo kanya, tapno awanin di parigot. Kung saan kami nagtungpal? Oh, Ah, kasta? Sige! Saan kayo agtungpal? Tapal tugak ti ulo yo. oh. Sige! Dumsag kayo ti kotse. Nagpaliw kayo ti aglawlaw ti ili. Sigon ni ti informante ni Congressman. Ito yung lugar ti papananday di ak Colonel Maravilla. Congressman, dahito hindi napinta sa gundaway pa naglibasyo. Awan tinalabsan tayo at checkpoint. Wen Hector, naitimbre mat kanyak, di kinawan ti checkpoint ita. Iswa nawaya tayo nga umatayo iti dayto a lugar. Ungayam, anya tinagpanagan ti panagpaliw yung kini Colonel Maravilla. Palso, tinaybaga kada kayo ti informante yo, Congressman. Nagmalmal mo kami ti imbagam a lugar. Ngam, awan ti limabas a lugar ni Colonel Maravilla. Aniya, Ngam di ka madanagan, Congressman. Paliwan minto man yung tagpaliw iti dayja a lugar. Congressman, mobile dagiti pulis ti mangkamkamat ka na tayo. punyeta. Iparpartak mo ba iti panagmaneho, Hector? Sana rumbeng, na makamatan da tayo. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.